Bisongan musim kéngkén jani? Oh, jani jumah kaja di Bintang Danu. Ah, bisongan. Bisongan. Aduh, musim hujan, Bah. Tapi musim hujan maksud cang keadaan di Songan. Keadaan jumah kaja aman-aman saja. Hidup icangé 99. Apa tuh? Apa 99? Sia-sia. Sio-sio. Masih ada sio-sio kan sia-sia. Saya maksud hasil pertanian di Songan. Oh, jumah kaja. Ah. Di Songan. Ah. Kul ada, bawang ada, suna ada, jair ada, tipat di kala kara juang, apa diali mana dilakukan kurangan lembang timpal, Bah. Nah, Bu, sanggar dulu, Bu, jumut nih, jumut nih. Jumut nih, jumut. Jumut. Kipik, kipik, kipijar-ijar, gentar, pater, sinaner, memuter, kena ingar-ingar, kaplinger. Jak, jak, gure, jak, angocak, ocak, segaro kocak, kepencak, ikatang, ketatang, keteplak. Bang, cara wayang wong. Hiburan deh sih mesti beten, ngaé sih. Tuh penganggoné, Ratu, penganggon. Iya. Semua kamera udah siap-siap, silakan. Kalau mau buat dokumentasi, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Ya, kalau udah jadi besok dicetak ya, pakai baliho dipasang di kebun binatang. Oke, ini adik yang cowok di depan kok udah pada ketawa, udah pada kenal ya? Ci, ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia, cara beruang buat sini. Cara Bernard Bell. Ah, awak dong ayah, kiri payan di ngomong, naké ngomong, lek atiné kejengat, kejenget. Ada mik luwung, nganggo miké bungut sih. Pekan. Tuh. Pekan. Ya ngomong tuh cek-cek sekenan, naké sekenan. Ini bilang, pekan, aduh. Aduh, mabadi. Mabadi. Aduh, mabadi. Kini, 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 kini. Oh, kemo. Adi madan cini, Bang, cini. Coba, coba hidup apa sing? Coba malu. Oi. Kan itu. Oh, ini ramen. Nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Adi nggih. Ai nggih, Ida dané. Ai nggih. Ida dané. Ai nggih, Ida dané. Ai nggih. Ida dané. Nggih. Ada nggih, nggih. Ai nggih, Ida dané. Ai nggih, Ida dané. Sareng sami. Nggih. Ngerti ci, jak ngomong munyin cai tuh, udah mesti ngerti. Nggih. Ai nggih. Ai nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra? Nggih. Aduh, sakit nah saya ngajar ci. Ai nggih, Ida dané sareng sami punapi gatra? Ai nggih. Ida dané. Sareng sami punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Suksma puput. Woi. Adi puput. Punapi gatra suksma. Lanjutkan. Boleh, boleh. Lanjutkan, oke. Lanjutkan. Hai kamu Kebo Mercuet. Kenapa kamu baru datang, Kebo Mercuet? Aku bukan kebo macuet. Aku adalah Damarulan. Damarulan? Betul. Hai kamu Damarulan, di mana kamu ajak Nyi Cemplon, Damarulan? Tanyakan pada Patih Legener. Bungut sih. Lagi ngantem ya. Warnanya, warnanya. Wah, belum. Bidan kira-kira, nah. Kira. Sing nah warnanya. Kira-kira lahirnya karena kéngkén? Lahirnya dan anu sing ada open. Lekad muda. Kan. Ya, pasti kan seming-seming biasanya gitu. Sing lekad muda sing ada open. Ngopen. Sing open. Men. Unono di punapi gitu. Oh, sing ngenah, sing ngenah ya, berarti kan peteng. Semangat. Inggih, suksma para semeton ida dané titiang sareng sami. Suksma ampun 1,5 tahun ten ngigel, limang 2 tahun. Yén sing ada karya di Pura Dalem git, mangkin wénten Calonarang dan gini saput kadi menyalatik brengbreng gini. Tidak nganti. Ganti nah. Suksma banget puniki napi ja wénten karya riki ring Angkling, Gitgit, Njung, napi malih puniki semeton dué lung Siakan Ubud sareng sami. Ayo. Nggih, jaga hubungi tiang www.topok.com dan sugih.ngaligaé. Nggih. Di ngalihé. Di ngalihé gratis. Di mulihé. Nah, biasa aja bayar tiang pragina polos. Oh, yén ada. Yén ada tunas. Yén sing ada. Tagihan ibuné. Nagih ada itu. Mana pun yang kopi mana. Jadi kan di Gitgit ngayah. Pak Gitgit. Oh, kuda, kuda. Nih. Di Angkling Pura Dalem Angkling dah jalan. Oh. Oh, kuda ono deh. Ah, dini lek ati. Hanya di lagi ini anak jak pemainnya baru tuh. Gong Aji Angkling dulu main drama dan drama. Udah. Oh. Lek ati nih. Tuh, kayak sisa-sisa drama nih. Di lek ati. Lek ati. Di Gitgit lek ati nih. Benar. Yén lénan kin di Gitgit anggap dibangun lemah. Gitu. Apa biasa 1,5, 1 juta itu per orang. Per orang. Per orang. Lénan kin ini. Ah. Di luar 1,5. 1,5. 1 juta. Oh. Per orang. Benar. Yén dini. Ah, lek ati bedik, Mas. Oh, kuda. 2 juta per orang. Wah. Gedénan tuh. Anak mau pinunas, ya gedé, yang penting, yang penting lunas, aduh, cek sing dadi, oh. Wah, iraga pragina Bali dadi seniman, dadi pragina sing dadi ngorosang pipis. Begitu. Iraga di Bali nang ngiringang Sang Hyang Taksu. Sing dadi ngorang pipis, banten tunas. Banten. Banten. Waduh, Ji, banten. Banten. Bu enten. Banten. Bu inget. Bu inget. Inget ngaé banten, inget magama Hindu, inget Widi. Inget ngaé hiburan ngalih kontres. Apa banten tuh? Banten tuh pejati daksina. Pejati daksina. Pejati dalu bungkul beberek. Nyoh bungkul bengu, misi baas kempel mau. Mis bolong duang kepeng sama barak. Adi nyoh jelek-jelek. 3 bulan matanding tuh. Pragat monto. Sing di dor itu misi amplop, misi sesari. Sesari. Sesedikitnya 100.000. Sedikitnya? 100.000. Sesari. Sesari. Yén sing maan sesari. Kangwang. Apa nyebut ciré? Paling paku. Sayur, sayur hijau. Sayur. Wah, di Bangli jet matik, Honda, Honda tanpa gigi jet matik mangulu. Nah, nyai, sing ada jukut nih. Gitu, sing ada gitu. Danau cai mau takon. Bobok, apa kayak jukut miu? Hah? Jukut miu. Yang metik miu. Mau jukut miu, oh, nah ini. Miu, gitu. Di Gianyar kan jukut miu, ya di Bangli jukut miu. Berarti miu jukut. Amat, oh, bungut sama miu. Itu miu, gitu. Oh. Jangan kaja kalau aja betul. Nah, di kaja, A. Makejang A. A, makejang. Coba. Meja. Meja. A. A. Kemeja. Kemeja. A. A. Baju. Baja. A. A. Sepatu. Sepata. A. Pipi. Pipa. A. Ini ada segong gaung, segong kang. Tapi jangan takon kecil. Iya. Di Songan musim kéngkén kan? Jani cuma kaja di Bintang Danu. Ah, di Songan. Di Songan. Aduh, musim hujan, Pak. Tapi musim hujan maksud cang keadaan di Songan. Keadaan cuma kaja aman-aman saja. Hidup di cang 99. Apa tuh? Apa 99? Sia-sia. Sio-sio. Masih ada sio-sio kan sia-sia. Saya maksud hasil pertanian di Songan. Oh, cuma kaja. Ah. Di Songan. Ah. Kul ada, bawang ada, suna ada, jair ada, tipat, tikala, karajuang, apa diali mana dilakukan, kurangan, lembang timpal, bah. Itu kalau di Songan A, A. Beda jauh dengan di Jawa. Di Jawa O apa ini? Arjuna. Arjuna. O, O. Bimasena. Bimasena, Jawa. O, O, O. Werkudara. Werkudara. O. O. Gatut Kaca. Gatut Kaca. O. Jawa. Menyanyi. Menyonyo. Hei, menyanyi. Adi menyonyo. Ci ngaé-ngaé ci. Nyak ada di wo ci menyanyi orang ci. Gatut Kaca, Gatut Kaca. Ci menyanyi kan menyonyo. Ngaé-ngaé. Pok, Pok. Dani, Pak, dan ci ulan cang. Bos mana waktu ni? Bos ni, nak pangimang medal. Oh, gitu. Udah siap-siap di Betara sampun anu. Waduh, perintah. Oh. Masih enggak di rumah sablon, ya, masih bosan. Kok berangkat ke Garut atau bayar dulu? Ada aja, ya. Oh, iya, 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 terus, terus, terus. Nah, di sana, di sana. Wah. Ini sesuunan saya nih. Oh, ada calon. Sesuunan di tegal-tegal, sesuunan di jalan-jalan ini. Iya.